Туаты Дауыты зындгонд пьесӕ Пӕсӕйы фӕндон ногӕй та Ирон театры сценӕйыл. Ирд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ цымыдисаг фӕлгонцтӕ театрдзауты размӕ рахаста актерты ног фӕлтӕр. Ӕнӕмӕлгӕ уацмысӕй театры ссардтой йӕ авторы райгуырды 120 азы бон. Ирон театры зындгонд постановкӕтӕ иу Пӕсӕй фӕндон та радон хатт театрдзаутӕн балӕвар кодта алывӕрсыг ӕнкъарӕнтӕ. Уарзондӕр спектакльтӕй иуыл адӕм сӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Национ уӕлӕдарӕс зӕрдӕмӕдзӕугӕ декорацитӕ ирдӕй ӕвдисынц ирон адӕмы цардыуаг. Туаты Дауыты райгуырды 120 азы бонмӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой ацы спектакль. Ирон театры классикон уацмыс фыццаг хатт сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд 1944 азы, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ театрдзаутӕн сси уарзондӕртӕй иу. Цалдӕр азы размӕ йӕ ӕрыгон актерты архайдимӕ ногӕй сценӕмӕ рахаста республикӕйы адӕмон артист, режиссер Цӕриаты Валерий. Я считаю, что это просто народная пьеса. Она непритязательная по структурно, по композиции. Она проста, понимаете, как будто бы, да, но она ложится на сердце. И что меня всегда потрясало, я небольшой специалист в осетинском языке, но даже я понимаю, насколько она написана вот именно на осетинском замечательном языке. Ӕнӕмӕлгӕ темӕ уарзондзинад Ӕхсарбег ӕмӕ Пашайы хсӕн цы ӕнкъарӕнтӕ ис, уыдон театрдзаутӕн рагӕй зонгӕ сты ӕмӕ та сӕм цымыдисӕй кастысты ацы хатт дӕр. Уӕдӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ дзырдарӕхст Мысырханы сурӕт дӕр театрдзаутӕн у зонгӕ ӕмӕ уарзон. Очень приятно, что сегодня именно на 120-летие великого нашего драматурга мы придумали такой проект. В спектакле, что в Южной Осетии, что у нас, играют молодые артисты. Конечно, для них это очень интересно и очень ответственно, потому что когда вспомню, кто играл эти роли, и в народе их помнят, даже все тексты, все песни в народе до сих пор гуляют, поэтому большая ответственность и у меня, как у режиссера, естественно, у артистов тоже большое волнение. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хатт постановкӕйы Ирон театры актертимӕ иумӕ архайынц Хуссар Ирыстоны театры артисттӕ дӕр. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм иумӕйаг спектакль сын дӕтты ног гӕнӕнтӕ, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадмӕ кӕсын ӕмӕ дзы пайда кӕнын. Ацы пьесӕ Пӕсӕфӕндон адӕмы зӕрдӕ ссардта, уымӕн ма Джис уарзондзинад фыццаг хай. Дыккаг та Джисимӕ мӕнӕ адӕмон афтӕ хъӕлдзӕг юмор кӕй фӕхонынц, хӕссы ӕйджы баззадис ӕмӕ йӕ бауарзтой. Бауарзтой ӕмӕ хъазыдысты тынг куырыхон артисттӕ хъазыдысты. Ме окей дӕр фӕндыд халама уый куыд ахъазыд. Йӕ мидисӕй мидӕгимӕ дыууӕ театримӕ хъазынч. Мӕ дыууӕ театр хъазынч куыд иу хатт Цӕриаты Валер афтӕ загъта, мӕ дам пӕсӕй фӕндон сывӕрдтон, имо дам Хуссары дӕр куы сывӕрин, уӕд дам дыууӕ артисттӕ кӕрӕдзимӕ хъазиккой. Мӕ загътон, мӕ зӕрдӕ сыгъдӕр табуафсы сывӕры. Ирон театр у иу театр. Ӕрмӕст ын ис афтӕ Хуссар театр ӕмӕ Сӕгаты театр. Хъазгӕ ӕмӕ худгӕйӕ царды ахсджиаг темӕтыл дзурынц сценӕйӕ актертӕ сӕ театрдзаутимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы спектакль нӕ фесафдзӕн йӕ ахадындзинад алы дуджы дӕр. Гукаты Иринӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.